Krista din channa October ni khat Krista thi na a temple rongbol na atop ngai te pathian biakin puanzar chu achung lama tangin a hnuai lam thlengin alo thler chuak ta a lirte alo nginga lungpuite alo khichata mathaya bung somni pasari chang somnga le pakhat temple twalvel chu pathian chibai buk tu te in akhat hiala ma se chu mini ang ema rilru ngai tua phir chunga rongbol na nei alani ngai om love ni dang ang bukin totorot hamle rimoi tumri ba ka zai pol zai thom chu ring tha a ma se thil mak dang lam deuh oma hriat na om tlat mai thil thleng dang lam deuh chu enge ni ti in anin zot hloma khati hun thleng kha chuan temple mun thiang limber kha chu tu dang lu thei lo na tura uluk taka ven ani thina chuta chuan kum khata tum khat chia lu ani thina chu po chu puithiam lalber chia ani bok ma se chu pindan ril ber chu mitin hmu thei tura alo in hon tak awang chuan mitin hmela chuan hlo thon deuh na oma Krista hnuk cha lai takhan pindan dai dan na puan cha thatak puan zai sin hlanga siam dum pol le sen duka chei chu achi patanga ahnuai lam thlengin a thler chuak zaka Jehavan puithiam te aron tloa aro puina alan tir thin nakha awal au zawa lalpa pompuina mun po ani talo khati laya kalhlen kut mangtu tam takte khachu chutianga chuan an telnon le to ngai lo an thin lunga te chuan eng alo eng chuak tur ani a zirtir te khan zirtir tu ro puya chu alo kalta ani ti an hria tir tur ani anti thindanin mipui te chuan andam lo le na tuar te chu temple tuala ron hruain tu in nge ti dam tu Nazareth Isua chanchin minshil theyang le ti in an zota mithen ka chu mun hla tak tak atanga lo kalin athu soite kha an lo ngai thatu a chung mi te chu hnar an ni ngai lo ma se temple tuala tanga hno dar an ni ta a Jerusalem mi puite chuan Krista hun omdan le tuna thil omdan danglam tak zia chu an hmu mai theilo kil tin atang chuan tidam tu Krista kha kan du ani ti in an awa Krista omlo na khovel chu zirtir te tan chau po ni lo dam lo le nan na tuar te tan chuan thim na le lungai na ani a ma se puithiam te le ro rel tu te tan ero chuan eng thol na ani ve thung juda shwai tu te le rom thu nei tu te la chuan Krista damlai ai khan tuna athi tak nu hian khwa khir har sa zokin an hria a mipui te chuan Isua kha puithiam te thu nei na ti hlum ani ti an hreta a athi na thu a chuan thil anin zot huai huaya achung chang rel na kha van tlang hria lo thei ang ber turin an kalpuya ma se ani chu thana om tak chung khan a ming chu mipui sang telin an lam zui renga puithiam te le ro rel tu ten achung chang diklo taka an rel sak le dim doi hlek lova an soi sak thu te chu mun tina an soya